Tous ceux qui me voient se moquent de moi, me méprisent. Ils ouvrent la bouche, ils secouent la tête. Psaume chapitre 22, verset 8. La moquerie était un ingrédient de taille dans le malheur de notre Seigneur. Judas se moqua de lui dans le jardin. Les souverains sacrificateurs, les scribes, se moquèrent aussi de lui. Hérode le considéra comme n'étant rien. Les serviteurs et les soldats se raillèrent de lui et l'insultèrent avec brutalité. Pilate et ses gardes tournèrent en dérision sa royauté. Et sur le bois, toutes sortes d'horribles injures et d'insultes hideuses fusèrent vers lui. Le ridicule est toujours difficile à supporter, mais quand nous souffrons intensément, c'est désarmant et si cruel que cela brise toute notre vitalité. Imaginez le Sauveur crucifié, avec tapage dans l'angoisse bien au-delà de ce qu'un mortel pourrait deviner, et puis le tableau de la multitude bigarrée, tous hochant la tête ou l'invectivant par des paroles de profond mépris, lui, pauvre victime innocente et souffrante. Il semble certain qu'autre chose se passait dans cette foule venue voir ce supplicié avec tant de mépris. N'était-ce pas une confession du diable, au moment même de son plus grand triomphe apparent, qu'après toute cette foule ne pouvait rien faire de plus que de se moquer de la victorieuse bonté qui était en train de régner sur la croix? Ô Jésus, méprisé et rejeté des hommes, comment as-tu pu mourir pour les hommes qui te traitaient si affreusement? D'où vient l'amour qui nous émerveille, amour divin, amour au-delà de tout qualificatif? Nous aussi, nous t'avons méprisé dans les jours de nos vies non régénérées. Et même depuis notre nouvelle naissance, nous avons établi aussi le monde dans une haute considération de nos cœurs. Et pourtant, tu as versé ton sang pour nous guérir de nos blessures. Et tu es mort pour nous donner la vie. Oh, que nous puissions t'établir sur un trône glorieux et élevé dans le cœur de tout homme. Nous voudrions faire éclater nos louanges par-delà les continents et les océans, jusqu'à ce que les hommes t'adorent d'une manière universelle, comme ils l'ont fait jadis avec tant d'unanimité. Tes créatures te trompent, ô toi bon souverain. Tu n'es pas aimé parce que tu n'es pas compris. Ceci me fait plus de mal qu'une vaine poursuite de tromperie. Homme ingrat, indifférent à ton sourire.